Kwa kũsĩwa kĩko kya kũseng'ya na kũmakya kĩwanzanĩ kya mbasi kya Masaku ĩtina wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũla eĩ aneekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma mũvĩa wa Inspectorate ma Masaku kwĩyumya thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita na mũsivi ĩtina wake kũvingĩwa nyũmbanĩ, kasũmbanĩ kamwe kala katũmĩkaa kũvingĩa andũ ala meekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa asu ma Masaku ma Inspectorate kala ke kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũkui kya mbasi kya Masaku. Maovisa ma mũvĩa wa ĩsalũ na ala ma volisi nĩmaendee kwĩka ũkunĩkĩli kũkonĩa kĩko kĩĩ, vala maovisa ma mũvĩa wa Inspectorate ala mamwĩkĩte mbĩnĩ na me kĩwanzanĩ kĩĩ masemba maĩa mũmbĩnĩ ĩtina wa kĩko kĩĩ. Dan nĩwe ũkũtũelesya. Kĩwanzanĩ kya bus mũsyĩnĩ wa Masaku. Vaa ene nthĩ ala me na ũthatu na ũthilĩku nĩmenda makũlyo masũngĩwe na kũelew'a nĩkĩ mwanake ũla ũkũthũkũmaa ta makanga kĩwanzanĩ kĩĩ weeyumya thayũ ĩtina wake kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa asu ma Inspectorate na kũvingĩwa kasũmbanĩ kamwe ke kĩwanzanĩ kĩĩ, vala wesa kwĩthĩwa eyumĩtye thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita na mũsivi. Ile maneno tu kidogo tunataka kujua ni kwa hali gani amekuja akajinyonga, na kwa nini wale walikuwa wakanjo, wale walikuwa on duty, wameepa wakati wameona amejinyonga. Imekuwa huzuni sana kwa watu wa Machakos kuona kitendo kama hiyo ikitendeka hapa. Ile twauliza kwa upole na unyenyekevu kwa serikali ile iko hapa ya Machakos, tunataka kujua kwa nini wale walikuwa wakanjo wamemshika, wamehepa wakati serikali imekuja. Wangetulia watuelezee kinagaubaga ni nini imeendelea na ni nini imefanyika. Si ni kweli? Ĩngĩ nĩmenda maovisa ala maũkonanwa na kĩko kĩĩ mosewe matambya ma kĩ-mĩao, na ĩngĩ kũsũngĩwa nĩkĩ maovisa asu mamwĩkĩa mbĩnĩ mũndũũme ũsu mamũvingĩa e na mũsivi, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ya kwanza, kama hawa askari wa county government walipelekwa katika masomo wakiajiriwa, mbona waweke mtu seli akiwa na mshipi ndani ya seli? Kwa sababu kijana wetu amejinyonga na mshipi wake. Swali la pili, namna gani mtu anawekwa kwa seli na anaachwa bila ulinzi wowote? Akijinyonga, wenye walikuwa wameshika doria walikuwa wapi? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kwa gavana wetu, leo sitasema tunakupenda. Mambo ambayo yanaendelea katika county government ni mambo ambayo hatutakubaliana nayo, na tutasimama kidete kupigana na serikali mahali inakosea. Mimi nasema hivi, makanga kama wanafanya kazi wapewe nafasi watafute riziki. Hawker kama anafanya kazi aondokewe atafute riziki. Na kila mtu ana haki apewe nafasi atafute riziki. Saa hii askari ambao wako hapa hatukuona wakipelekwa mafunzo, na hatutaki kuwaona, hatutaki kuwaona, hatutaki, hatutaki kamwe, kamwe, kamwe. Kwa hivyo, kwa gavana wetu, kwa sababu gavana wetu ni gavana tunampenda na tunajua kazi ile anatenda, tunataka achunguze kabisa hawa askari walikuwa wamemshika. Kwa nini alikuwa kwanza ameshikwa? Na alikuwa amebukiwa wapi? Na mtu akiwekwa seli, awekangwi na vitu kama mshipi, kama kamba, kama vitu kama hizo. Kwa nini amewekwa na vitu kama hizo akiwekwa kwa seli? Ndio tunauliza kwa unyenyekevu, tupatiwe hiyo mambo kabisa, ili wananchi wa Machakos waridhike na tujue kazi inaendelea mzuri. Nake mũandĩki mũnene wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku, Doctor Muya Ndambuki, nĩwaelesya kana ũkunĩkĩli nũendee na ũtwaĩwa nĩ maovisaa ma volisi, na nĩmamina ũmaũngamya maovisaa ala meũkonanw'a na kĩko kĩu. We as a county government have interdicted the officer who was involved in this pending investigations. We do not condone and we cannot condone any acts if that is established, carelessness or recklessness on the part of our people. But let us leave it to the police force so that they investigate and finally give us their findings. Mwĩĩ wa mũndũũme ũsu nĩwooswa nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Machakos Level 5, ũkunĩkĩli ũendee nĩ kenda kũmanya ũw'o wa kĩko kĩĩ, vala mũndũũme ũsu na ũla eana ekĩwa mbĩnĩ weeyumya thayũ. Namna gani mtu anawekwa kwa seli na anaachwa bila ulinzi wowote? Akijinyonga, wenye walikuwa wameshika doria walikuwa wapi? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ.